badua di kelapa sawitnya. Ini yang laki-laki pegang gitar. Iya. Nyanyi apa dia itu? Bingung. Di mana di tempat menyanyinya itu? Apa? Itu tempat menyanyinya. Di situ mi. Biasa menyanyi di gereja. Iya. Biasa juga bawa persembahan baru anu, baru foto-foto di depannya orang. Cek, cek, aji. Wait, guys. Mana mau tu uang jatuh? Hah? Di mana mau tu uang jatuh? Bercanda, bercanda. Eh, cak, mau kau cak bintang, bintang besar? Eh, cabut kang kau. Bisa kan dicabut? Iya, ditempel gitu. Woi, cabut di situ juga. Ya bisa di situ. Di mukamu ji bisa. Siapa ada buat bintang? Bukan dari bajuku ini. Deh, orang. Ih, kenapa itu orang? Eh, buset. Eh, buset, gue kaget. Wih. Astagfirullah. Kenapa itu? Tak sepreng kang. Kenapa itu tak setrum kang? Tak setrum. Kenapa dia kang di belakang kodong? Meninggal mi kapang, cio. Bukan, siapa tahu sakit ki baru pergi gereja. Bukan, kayaknya mau meninggal. Kenapa itu, kasihan? Dia kagetku.